zan ruknak zong a si hi a donghnak zan zong a simi tuzan caan ah hika hmunthiang ah Pathian thangṭhat ding hei zat minung kan i ton khawh caah a kan hruaitu kan Pa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zan zan i ka chimmi cu thawngchia a si. Tuzan i ka chim dingmi cu thawngṭha a si. Le ka chim dingmi hi a sau pah kho men, a tawi pah kho men, Thiang Thlarau tu si ko seh. Kha zei ti si khom ah Pathian Pathiang a herh tukmi nan theih dingah rel ka duhmi a um. Cucu Korin kuat khat a ngan hlei nga a hme pathum pali ka rel hmanh la. Ka asalo pakhat in ka rel la fiang khun seh. Atu cu ka u le ka nau hna, nanmah kan chimhmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Cucu nannih nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak nan bunhnak thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Thawngṭha cu kan chimhmi hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga a ti. Lungthlennak ah hin pakpalawng lungthlennak a um. Philh hlah u. Ka lung kai thleng rua nan timi khi lih hna a si tawn. Thawngṭha tel lo i lungthlen timi cu khamhnak a phanmi lungthlennak a si lo. Cucaah cun thawngṭha thei lo i ka hrin ṭhan ti zong hi lih a si. Thawngṭha loin mi nih hrin ṭhan khawh a si lo. Kha ka van peh la. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i a ti hi. Cucu a biapi ngai ngaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah aa ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ni ah thawhter a si. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Kan Pa le kan Pathian, misual mi a kan kawltu, mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti duhtu na si caah na min kan in thangṭhat. Tuzan caan ah hin minung tampi hi ka rami hna hi hrin ṭhan cia khamhcomi an um len ko ti hi kan nunnak nih a teh ko. Cun kanmah lakah hin khamhnak a co ziar lomi khamhnak ka co rua ti hmanh ah Bawipa ruahdamh sawsawh i Bawipa lung lungthawh sawsawh i khamhnak ka co a timi zong an um kho men. Cucaah na salpa nih zan hnih dengmang thawng chia ka chim i tuzan caan cu hi chim lo cu a duh lomi Bawipa nih thawngṭha na salpa na ka phuanter tikah ka taksa le ka thisa le ka fim lung men in ka chimter bak hlah. Thiang Thlarau Pathian, nangmah nih ka nunnak control, ka lei ka dang zong chiti thuh, tuzan caan ah na bia a theitu hna zong an thinlung kam hna hrin ṭhan ciami nih lunglawmhnak an neih i hrin ṭhan rih lomi nih tuzan caan ah zeimawzat nih khamhnak an co khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa tuzan kan chim lai dingmi hi nangmah bak nih thluachuahnak kan pek piak ko. Kan laifang ah Jesuh Khrih na um, na kan umpi nak te pe selaw na kan umpi huham ṭhawnnak nih Satan kan ral le khuachia rianṭuannak vialte dawi dih ko hna seh. Zalong tein na bia kan chim i zalong tein dai tein na bia kan ngaih khawh nakhnga kan hmun le kan caan hi Bawipa nangmah kut ah kan van chanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Kha thawngṭha a hrampi ah nan theih bak kan theih bak a herhmi cu zei thil si tiah cun khamhnak cu Pathian tuahpiakmi a si. Phundang i chim ahcun khamhnak cu Bawipa ta a si. Mirang holh cun salvation is of the Lord. South African chim ahcun salvation is a gift to be received. Khamhnak cu laksawng a si. Nang le kei cu zei fawk an si? Cotu kan si. Cotu kan si. Khamhnak cu Pathian tuahpiakmi bak a si ti hi kha a hmasa theih a hau. Le a cheu nih cun pum hi tawi nawn tein chim selaw biahel le bialehnak na um seh ti nan duh la. Cu zong cu ka al lo Thiang Thlarau nawl si ko seh. Le ka chim la le ka dih i caan kan neih le cu caan zong cu kan pek ko la. Kan dih lo le zeiti ṭha. Kha khamhnak cu Pathian tuahpiakmi sinak hi cahlun chungah hmanthlak a lang lengmang. Tawi nawn tein zei hna dah kan hmuh pakhatnak Adam le Eve caah khan Pathian bak nih zeidah a tuahpiak hna? khamhnak hmanthlak, vailamtah hmanthlak kan hmuh. Genesis ngan pathum a hme 21. Pathian nih zeidah tuah? Saṭil kha a lak le savun in hnipuan a serpiak hna le kha hnipuan kha Adam le Eve kha a aihter hna a ti. Van ruat u, saṭil kha Adam le Eve nih an i thawhmi si maw? Sila, aho lakmi? Pathian lakmi. A thah te in bawm maw? Bawm hlah. A vun haw te in bawm maw? A ṭhit te in bawm maw? A zorh hna maw? Kha, kha dawh khamhnak hmanthlak a cuan tuk cu. A zei hna? A va kal le a fuh hna le a pek hna, a aihter hna ti cu. Pakhatnak, hi hmanh hi sermon pakhat si, sinan pakhatnak a chia ko su tuzan ca cun. Cun Exodus ngan 14, 13 14 ah Pathian bak nih Israel mi kha rili sen nih a kham hna tikah khan le an hnu ah Faro ralkap nih an dawi hna tikah khan um tu kan hngal lo. Moses kha an mawhchiat, Egypt ram ah thlan a um lo maw? Hi ka ram i na kan chuahpi, kan kaltak ko kan, kan in ti. Zoh! Faro nih a kan dawi cang khi an ti lio ah Moses nih timi hna cu a tawinak in ka chim ko la. Dai tein um u, dir ziar u. Tuchun ah Bawipa nih zeidah an tuahpiak hna lai ti kha nan mit in zoh u. Nannih cu zeihmanh nan tuah herh lai lo. Bawipa nih nan ral hi an dohpiak hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nanmah tuah ding um lo a ti. Anmah tein i zuam hna seh. Tinbaw ser hna seh. A ngah maw? Thleidan awk teh ṭha maw? Khan teh thleidan awk zong ṭha lo, tinbaw ser awk zong a ṭha lo. Kan leuh la te hna seh lo teh rili cen leuh kho la maw? Pakhat nih a va leuh khawh hmanh ah minung million pahnih zeidah an lawh la? A theh in kan ṭang la, bel kheng vialte chuah u, nu nu pa pa ṭum u rili ah kan theh la te hna seh law tu chun ni tiang zong an lim la lo. An theh peng ko la, an lim kho la lo. Sihmanhseh khamhnak hmanthlak, vailamtah cross a hmanthlak Pathian nih a langhtermi cu zeidah tuah? Moses nih khan thla cam le cam hlah, na ṭhiangṭhunh hler. A ṭhiangṭhunh hler le Pathian nih nichuahlei in thli van hranter ciammam le rili kha a zei nan thei ko a zei a cheu a cheu phuk ko. Zeizat dah a kauh? Zeizat dah a kauh hnga tiah nan ruah? Ahohmanh nih hngal lo. Khoika dak si hnga? La Latin America pa Mahesh Chabda an timi caṭialmi ka rel ahcun meng 13 bak a kau te. Culo ahcun nu nih an ṭih tuk la, a mi le an tam tuk le Faro nih le a dawi tuan tuk hna la le ti le meng 13 kau van a cheu cu a ti thei ve hlah. An chuak anmah tuahmi ai tel maw? Tel hlah. Pathian tuah ci an i rinh. Faro nih a dawi hna, a dawi kho hna lo. Annih Israel mi ca cun rili tang i rili ai cheu hnu ah khan a ce tukmi kha lamhak bantuk in a tuah. Olten leiro cung kal bak an kal. Faro le a party nih an van dawi hna le annih caah cun nen thlawk a si le an rangleng a kal kho ti lo. An i sual sarok. Moses na ṭhiang ṭhulh hler ṭhan. A van hler le ti an van i tong le Faro le a ralkap vialte a phum dih hna. Israel mi kum 80 chung an i sawh tukmi hna Faro kha nga rawl ah ai cang. Rili tangah phum an hmu ti hna lo. Khani khan zeidah langhter? Khamhnak cu Pathian tuahpiakmi a si. Bawipa nih a kan tuahpiakmi a si ti kha kha zong nih khan a langhter. Cun Jonah kong nan theih lengmang kha. Jonah cu Pathian nih Nineveh khua ah phung va chim a ti i a duh lo i Tarsis lei ah a kal i ai citmi tinbaw kha Pathian nih kha lio caan kha thlichia hran tik a si lo. Thlichia van hranter ciammam le lawng pawl an lau tuk hringhran. Heh ti an ai an ṭap an Pathian sin ah thla an cam. Jonah zeidah a tuah nan thei ko kha. Zeidah a tuah? Hawi he ti kan thi la ma kan nung la ti an lau lio i i hngilh hi nan hngar maw? Ha? Ing tu dawh puang cu hoi he ti au lian i hngilh cahiar te mang man cu. Captain pa ka le tho! Kan thi la maw kan nung la kan ti. Na Pathian tal au ve ti. An i pum. Hi tluk thli hran lo lio i hi ti thlichia hran hi misual kan um la. Camcawh fung kan zuh la an ti. An van zuh le zawn ah bak nih a zuh ko. Laimi kan no lio te i camcawh fung kan zuh te nak hi a rak hmaan tawn cu. Zawn ah nih a zuh zeitin dah kan in ti la an ti. Zei miphun dah na si? Ti te pawl an hal tikah kei cu Hebrew mi ka si. Zei biaknak van le vawlei a sertu Pathian a biatu ka si a ti tik khan an ṭih. Zei ruangah Israel ram kam nih hin Yahweh Pathian kong he an theih len, an theih tung, an ṭih. Zeitindah kan in tuah la? Ka rili ah ka hlonh u, thlichia dai la ti. Jonah hi khat lei kam ah a ṭha ngai. Nan nih nan ti duh hnga maw? Nan ti duh la lo, zei nan ti la? Kan voih fung zu, camcawh fung kan zu mi hi a dik lo. Keimah lawng pek ka si la lo. A thli a ngan tuk. Zuk nolh si nan ti men la. Anih cu ai pheh lo. Cun an i zuam, an i zuam kho ti lo. An hlonh, maw Zawai Bawipa, hi pa hi, hi thihnak a phu kan hlam hlah an ti. An hlonh, Bawipa nih zeidah a timh? Ngapi, Uaila nga nih a lem. Liberal pawl nih an zum lo. Kei cu kan chim cang nak ah nga ka cawng ka ti kha, nga in degree lami ka si ka ti kha. Uaila nga cun lian tuk te. Uaila nga a pawpi khi Laitlang nuhmui inn hnak in a ngan deuh. A paw chungah thlitu oxygen duh tawk a lut. Thi lo. Saihrem te hna hi mi sarih hna an nung. Jonah a thi lo. Sihmanhseh ni thum hrawng vang rau ah a lung a pem. Kan Pathian cu khamh hmang Pathian a si. Zaangfah hmang Pathian si ti ka theih le thla a cam. A dongh lei te van timi cu ha siasel bia mi hna nih an biakam ka let hmanh hna seh kei cu ka biakam ka let lai lo a ti. A vang au cang ka khamh tuah ti lei si lo khin salvation is of the Lord. Khamhnak cu Bawipa ta a si ko. Pathian ai lawm tuk. Sireng mah te nai khamh kho lo ti. Jonah mah te nai khamh kho la maw? Khamh kho hlah. Namte ken salo a nung la maw? Rili a si cang. A leuh kho la lo. Wai la nga zong a lian tuk. Bawi Jonah nih keimah le keimah kai khamh kho lo ti. Ai fiang zuam ai tim lo. Amah le mah khamh ai tim lo. Khamhnak cu Bawipa nih a kan tuahpiak zungzal ko a ti le khamhnak cu Bawipa ta si ti a vang au ciammam le si reng tiin Pathian nih a van lehnak ah ngapi kha nawl a pek le ngapi nih khoidah tu a tuah zeidah tuah zawn pa zei e a luak ṭhan ngapi nih khoika dah luak tilai ah maw a luak tikam ah maw a luak titlang ah he tikam ah ha tikam ah ti paoh ning ku thlir ning ku ral ṭha ten eh tikam ah si lo khatluk ni thum rawl ei ti lomi tikam a luak ahcun a leuh khawh lo ahcun a thi ṭhan la Cun khoi dah luak? Titlang bak ah a luak leiro cungah. Jonah nai miak tuk pe hrat ah kan luak la i leuh bang. A ti lo khamnak hi aw Pathian ka bawmh la ti hlah. Pathian bawmh nai timh chung cu zeitik hmanh ah an khamh la lo. Pathian bawmh a tim la. Pathian khamhnak tu ka hmang. Khan a luak. Jonah ah khan dawh lang tuk cu. Jonah Jesuh zong nih mi fapa hi Jonah bantuk ni thum le zan thum a ti kha. Cucaah cun Jonah nun ah khamhnak hi Pathian tuahpiakmi a si ti a lang tuk. Cun Genesis chung zong ah khan Abraham le Abraham le a fapa aho Isak raithawinak ah ka pe ti. Tlang an vang kai le tlang tlawmpal an kai ah Isak nih khan a hal ka pa nam kan i ken mei kan i ken thing kan i ken khoi saṭil te a ti. Bawipa nih a tlang thiang ahcun amah te nai khan la a ti. Tlang an van phan a tawinak an ka chim la nan theih dih ka tuan bia. Saṭil in hmu ri lo. Abraham nih biakṭheng a ser le biakṭheng a sermi cung bakah a fapa Isaac kha a ihter. Isaac hi Jesuh nun a langhtertu taktak a si. David hnak in Isaac nun zong in kan hmuh khawh. A kum 20 si cang na ka hlen cun dah mu keimah thah ding na hei ka chim duh lo le thah na ka tim pasal i tawng si ti hna seh law hau thlai tei la Abraham le pa Isak ah khan Isak nih tei la si asina ai ngaih ziar ai ngaih ziar khoi that cang ding lo ti le vainam ah van i lak le sa a van tim bakah vanmi nih zeiti Abraham kha ngakchia pa kha harnak pe hlah a ti kha vanmi le bang kha mu a holh aa seh law a cik manh la Abraham ti chim cu holh aa ca cun har tuk cu nan khuan holh aa nan um maw nan van ṭhat ah nan nih holh aa nan um lo holh aa nih cun Abraham chim cu ne har tuk cu tlangpi ah hin duh hmun timi a holh aa tuk le pa duh khoi ka thlan a kal la tiah lampi ah kai hel sual le so pum ah ka ti la ti le so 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 a ti lengmang le hna hnok kal tak ding ka ti le kar 30 ka kar hrawng ah pum a van ti cu Abraham le bang chim tor si chun cu ei hlawan man a rau chim kho la lo Pathian cu a timing a tlolh bal lo a min thangṭhat si ko seh a van i mer le tukawng a hmuh a lak Isaac a tho tukawng an thah raithawinak an tuah ruat hmanh u cucaah cun khamhnak cu Pathian tuahpiakmi si timi cu tu zong kha Abraham nih a zuatmi zong a si lo TF Treni timi nih Rengkun ah phung a chim le ka rak leh piak le atu tiang hin ka lung ah ka tong tuk zumhnak bakin Abraham le a fapa Isak hi te lei tlang an kai lio ah khan tlang le tak hin tu cawknak ram nem a um a ti Zumhnak bak in an van i thawh bak khan Pathian nih a vanmi a fial hna le tuu te kha a khal ve le a caan a cut bak ah Abraham te pa fa sin a phan. Ka khan Abraham nih Isak caah tuu a thahpiak kha. Kha zong kha vailamtah hmanthlak thotho. Vailamtahnak cross ah kanmah misual caah Khrih a thihnak kong hmanthlak khamhnak cu Pathian tuahpiakmi a si. A ṭha cem i ruahmi Bawipa Jesuh zong nih Nikodemu a lung a pem lo tikah a lakmi upama example cu ramlak rul tar zohmi kong a si. Israel mi an vuivai tuk. Pathian a thinhung. Meirul a thlah hna. Meirul nih a cuk hna. An thi dih. An i thlop kho bak ti lo. Kha tikah zei ti zei ti tu awk an hngal lo. An va kal le Moses sinah Moses Pathian sin le nangmah sinah kan sual cang an ti. Number 21 a hme kha pali in pakua nan rel ko kha. Kha tikah Pathian sinah thla kan campiak an ti le Pathian nih Pathian sinah Moses nih thla a campiak hna tikah Moses nih a fialmi cu dar rul ser law thing cungah tar law a zohmi paoh zeiti kha an dam la a ti kha kai lo a zohmi paoh an dam la a ti Moses nih dar rul a ser Israel mi an i tel lo tungah a tar Israel mi an i tel lo Cun dar rul a tar hnu ah khan a zohmi paoh an zei an dam. Ih bu an zoh zongah an dam. Dir bu an zoh zongah an dam. Sir lei an zoh zongah an dam. Ṭhut bu an zoh zongah an dam. An kal bu an zoh zongah an dam. Vei aw, thawngṭha a pem taktakmi cu an ih bu zong in khamh an co kho. Hallelujah. An dir pah zong in khamh an co kho. Kal lio bak zong in khamh an co. Philippines hi sianginn ka kainak hi ka saci pa nih tehte khan kei cu a ti ko for spiritual loss ka rel i bus cungah ka rel le bus ka ka van ṭum hi ti kar ka hlan lio bak ah khamh kai fiang khual kan tlawn pah ah tlawmpal te thawngṭha ka chim bawi pakhat ka hawipa vanzang le sopum kar kan kal lio bak a piangthar kal lio bak ah a cheu cu ihkhun cungah an cawnpiak hna le an hrin ṭhan ṭhut bu in kan cawnpiak hna le an hrin ṭhan to bu in an hrin ṭhan Jesuh an zoh paoh ahcun an hrin ṭhan an dam lo bu zong an, an zoh ahcun an dam zoh tuah nan nung lai an tarmi kha zoh tuah tuzan caan zong ah hin thawngṭha ka chim la le cu hnu i Jesuh a zohmi paoh cu Bawipa nih an damter hna lai. Pathian nih hin khamh a kan duhtu, dam hna seh ti duhtu, Satan fan ka fa cang hna seh ti an duh tuk hna. Cucaah cun Israel mi zong darul an zoh paoh ahcun an dam ko kha. Hla kan sak kha ZBC 117 ah nan i cinken maw? Ramlak rul tar zohmi damnak an hmuh bangin khan te Bawi Jesuh kha an zoh zungzal nunnak caah ti kha. Cucaah Bible hlun kan zoh tikah Jesuh Khrih hmanthlak a lang lengmang le zei he dah ai pehtlaih? Khamhnak he. Khamhnak cu Pathian nih misual mi kan caah mah te ai tuah kho lomi minung kan caah a kan tuahpiakmi a si. A min thangṭhat si ko seh. Asiahcun zei ruangah dah khamhnak cu tuahpiak kan herh? Sullam um cu. Zei ruangah dah khamhnak cu tuahpiak kan herh? Na ruat bal maw? Cami puai sila phit awk nan thei maw? Zawn pa. Zei ruangah dah Pathian nih khamhnak cu kan tuahpiak? Van ṭawn ta hnik. A va si pek si lo pek ah. Kan sual ruangah e kha nangmah ṭheu. Kai lawm ve kha tha te ngai tawi te tein ka chim la. Khamhnak tuahpiak kan herhnak cu mu. Hi kong i fiannak te hin zan dang ve khat hmanh nai tel lo zongah atu ka chimmi nai fiannak in khamhnak lam ah na kal kho. Zei ruangah dah khamhnak tuahpiak kan herh? Ho hmanh nih Pathian pekmi nawlbia kan zul kho lo. No one can keep the law. Ho hmanh nih nawlbia kan zul kho lo. Vawlei cungah nawlbia zul khomi pakhat hmanh kan um lo. Nawlbia rak zul kho hna selaw khamhnak ah kan tuahpiak lai lo. Vawlei cungah aho tel nih dek nawlbia rak zul kho bal selaw khamhnak kan tuahpiak kho lai lo. Anih zong nih pei a zulh cu tuah u ca a ti la. Bible zoh u. Moses nih nawlbia a latu Moses zong misual a si. A nawlbia te tak a zul kho hlei lo. Abraham nawlbia a zul kho lo. Lih a chim. Mak kho tu. Jacob Jacob le bang cu mi hlen hmang. Pathian min ah Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian kan timi. Jacob zong mi a hleng. Abraham zong lih a chim. David ka lungtong tukmi a timi. A man after my own heart a ti. Ka lung a ka tong tuk tu David a ti le David nih nawlbia zul kho ma? Zeidah tuah nan thei dih ko. Zeidah tuah? Mi nupi a ihpi, a va a thihter. Peter van to le vawlei to kan pek la a timi Peter nih nawlbia zul kho ma? Zei thla zul khawh lonak fiang tein nan hngal. Zeidah Peter sualnak? Zeidah tuah? Nan chim lo ve. Zei he? Oh, Jesuh a hlawt lo ma si lo, lih a chim. Hi pa hi a hngalh bak in ka hngal lo a ti cu. Pathian nih hin mu zudin hna kan lih chim a huat deuh. Lih chim huat kan Bawipa cu. Lih pei chim cu Peter le bang nih ka hngal bal lo. Ti dingah Peter cu a si khomi si lo cu. Ti a tlak lio ah ti cungah a kal le tilet a tho le a ṭih le bo a ṭih le ti tangah tlak lio ah khan zeiti tawi tein thla cam kha Lord save me a ti kha. Ti a tla cang cu. Jesuh nih zeitin dah tuah? A thlacam a tawi tuk ai um ko seh ti maw? Ti hlah. Zei a khamh maw? Zeitin dah Peter nih philh khawh la? Kha ti ti tlak lai ah khan a tlak lio ah khan vei ah piangthar lo pawl Khrihfa upa pastor pawl thlacam bukin maw vancung khua i kan Pathian kan khuazing ti phun khin ti seh ti ne phan la kha tawi balak te Lord save me ti le kham ko. Zeitin dah philh khawh lai Peter nih? Peter kong van chim a tam tuk. Cu nih cun ka hngal bal lo a ti cu. Peter bak nih nam tong ai lak i Gethsemane dum ah Malkhas tlang bawipa salpa a hnakhaw lek lio i chia na nam a ti i hnakhaw a petmi Jesuh nih a benhpiak lio ah khan zeitindah Peter nih a philh la? Cucu dah ka hngal lo ti cu milih pa nawlbia zul kho lo. Paul te Saul te nawlbia an zul kho lo. Aho hmanh nawlbia an zul kho lo. Aho hmanh mi ṭhatling kan um lo. Nawlbia rak zul kho u law khamhnak a kan tuahpiak lai lo. Kanmah tein kan i tuah hnga. Nawlbia cu ziah kan pek ne? Ziah kan zulh khawh lo dingah kan pek ne? Bawipa nih a thei hnga lo maw? Thei! A ruang a um. Nawlbia a ruang a um. Phun li hrawng a um. Phun khat te lawng ka chim la. Khamhnak kong he ai pehtlaih ca. Nawlbia zei ruang dah kan pek tiah cun Roma ngan pathum a hme pakul ha te kan ka rel lai. Ka zul u. Nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko. Nawlbia cu a ṭha tuk. Kan zul kho lo nain a ṭha tuk. Misual kan si a kan hngalhter. Sibawi te nih kan zawtnak an theih ahcun a thlop an i olh tuk. Kei zong Malaysia kum lio ah ka paw fak tuk le tung sen si zongah ka kal le sibawi no te America an pial ka va ka vai pia endoscope timi hmanh amin ka thei bal lo. Rengkun hmanh ah um ri rua lo ka ti. Ka ka bak na ka lemh le ka cungah computer an tar le doctor panga nih an ka kulh amah he. Ka paw cu bak cawng le zoh na paw khi na paw khi erosion um khi acid nih a ei khi te lei khi a phing ka paw a phuan dih ka dam lo nak endoscope nih senain endoscope nih a ka dam kho lo. X-ray nih kan zawtnak a kawl le a hmuh a kan damh kho lo. Cu bantuk cu nawlbia si. Nawlbia cu ziah Bawipa nih a kan pek. Pathian biatak te a ruatmi hna nih cun aw Bawipa nawlbia ka zul kho lo tiin an sual an hngalh khawh nakhnga tu ah Pathian nih a kan pekmi a si. Nawlbia zulh ai bochanmi cu chiatserhnak takah an um a ti cu. Zei ruangah tiah cun nawlbia i bochan bak ahcun zeiti tiang thla zulh a hauh tiah cun ngai hmanh u. Galatia ngan pathum pahra. Nawlbia zulh ai bochanmi cu chiatserhnak takah an um. Zeicahtiah Cathiang nih nawlbia chung nawlbia cauk chung i ai ṭialmi a dihlak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna. Nawlbia cu a dihlak tein na chuak ah a dongh tiang na zulh zungzal lo ah cun chiatserhmi ah nai cang. Nan zul kho la maw? Tu chun biakinn nan rat pah hmanh ah nan van sual pah ko lo maw? Oh. A cheu pastor pawl le bang cu evangelist pawl le bang cu pulpit kan kai thu to pal hmanh ah kan pei kan sual cu kan nupi le nak i ai dawh deuh mi an rat hmanh ah pei phungchim hlan ah vei thum hna kan zoh cu. Hodah a zul kho? Miding ṭhut in nan va ṭhu cia le ding hleng ṭung lo hin caring reng tete calil lel tete nan zulh khawh ṭung lo. Cu ta dawh hrin ṭhan a dohmi le veel ngeihnak a dohmi hi cu khuachia fa ka ti tawn hna cu khuachia pastor khuachia Khrihfa upa an zulh khawh ṭung lo. Kan zulh khawh cio ṭung lo. Hohmanh nih kan zul kho lo. Nawlbia cu mu na zulh zongah pakhat na buar le a dihlak te nai rawk. Cabi puai ahcun 40 ka hmuh i 60 ka palh zong le ka ong. Nawlbia cu na si lo. 90 kua hmuh zongah maya bu. Zeizat theng 100% na zulh hau. Cu lo ahcun a ngah lo. Aho nih dah nawlbia zulh khawh lai? Lih na chim maw? Nungak zong na hmang maw? Oh kha nan van ti diahmah le kai lawm tuk cu. Khat khat dawh si. Aho tangka nan duh fak maw? Fak. Ho hmanh nih kan zul khawh lo te. Cu ruangah dawh khapnak tuahpiak kan herhnak chan a si cu. Tawi tete. Pahnihnak. Minung cu ahohmanh kanmah tein kan sualnak kan i thenh kho lo. Hohmanh kanmah tein kan sualnak bak ai thenh khomi kan um lo. Cucu fiang tein Job chung ah hin kan hmuh cu kanmah tein kan sualnak kan i thenh kho lo. Job a ngan pakua 30 31 nan rel ahcun sahphiat in le cang al in i kholh hmanh ning law a ti cu hang ka zulu sahphiat le cang al in i kholh hmanh ning law keimah ka thil thuam lila nih fihnung ah an ka ser ding a si ko. A olnak bik cun kan ngakchiat lio i kan hnap kan i hnawh ah khan khoika thla kan ṭhial hitin kan ti le khoi ah kan hika hika hin hika ah khan te kan ṭawk ah tang cheu hi kum thum ka cawng cu amak tuk. Zei ruangah kan ram uk bawipa nih an thiam fek seh ti le cheu te cheu lai cheupi a tuah thul cu a herh herh lo mi cheupi lio i lai tak ka tahrolh cu ka hnap ka neh tuk caah fih ka nuk cang le kan su la ti le cang al le sahphiat nih a ti kho ti lo le nitlang ah kan pho le ka pi he nam tein kan ziah hmasa ka thil thuam zong bak dawh fih kan dun cu Zop a lung a piang tu sahphiat in i kholh hmanh ding cang an in i kholh hmanh ding keimah ka thil thuam lila le fih nung ah an i ser ko. Nizan ah pei kan cawn kha kan dinfelnak dihlak cu zei he dah ai lo ti kha Bible nih fihnungmi puanchia ti kha. Cucaah cun kanmah tein kan i thenh kho lo, ahohmanh kan i thenh kho lo. Jeremiah 2:22 zongah sahphiat le hawhra in nai khol nain hang ka zul u, na sualnak cu ka hmuh ṭhiamṭhiam ko. Zeiti kan i ṭawl le kan i thianter zongah Pathian nih kan sualnak hi a hmuh zungzal. Kanmah tein kan sual kan i thenh kho bak lo. Kan sualnak a thenh khotu cu vawlei cung tuahmi thil ah an um lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen lawng nih a thenh khawh. Zeihmanh nih a thenh kho lo. Pathumnak, zei ruang dah khamnak tu piar kan herh rih? Minung lei kap lengmang. Kanmah tein kan i tlan kho, kan i tlan kho fawn lo. Salm 49 a hme pasarih ka van rel ta la. Salm 49 a hme pasarih. A kau man nih kau an kau man lo zong le poi lo. Kha hika hin ngai ta hmanh u. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah ai tlan kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk. A pek khawhmi cu thlan chungin a luattertu le zungzal in a nuntertu ah ai za bal lai lo. Hohmanh nih kan nunnak man hi kan chap kho lo. Kan pe kho lo. Zungzal nunnak hi a cawk zong in kan cawk kho lo. Sal kan si le kanmah tein a tlanh bak in kan i tlanh kho bak lo. Zei sal fawh kan si nizan ah kan cawn cang a thei paoh kai lawm tuk la. Zei sal dah kan si? Zei e? Eh sual sal kan si. Jesuh nih sualnak a tuahmi paoh cu sualnak sal an si a ti. Cu sal sinak cun kanmah tein kan i tlanh kho lo. Satan fa sinak in Pathian fa ah kanmah tein kan i canter kho lo. Cu ruangah khapnak tuahpiak kan herhnak a si. Cun Pathian leikap hrimhrim i tuak chih lengmang hau. Pathian leikap. Pathian leikap van zoh tikah Pathian cu a thiang tuk. Kannih cu kan thur tuk. God is so holy. A kam i ummi vanmi hmanh nih an zoh ngam lo. Isaiah ngan paruk ah. An thla paruk an nei. Pahnih in an zuang. Pahnih in an ke an tuang. Pahnih in an mit an i hup, an au. Holy, holy, holy. A thiang, a thiang, a thiang. An au. Pathian thiang kha vanmi zu a ding bal lo, phe ai ka bal lo, lih a chem bal lomi zong nih Bawipa Pathian cu a thian tuk caah an zoh ngam lo. An zoh ngam lo. Vancung cu a thiang tuk. Habakuk a ngan pakhat hlei thum ah nang na mit nih cun sualnak pakhat hmuh zong a duh lo a ti. Sualnak cu Pathian nih a huat tuk. Misual tu cu a kan dawt ko. Amah mui lo sermi kan si ruangah. Pathian cu a thiang tuk. A thiang le thiang lo cu an i ralkah bak opposite bak an si. Vawlei cungah ti le mei an i ral. Nichuah le litlak opposite an si. Cu bantuk cun a thiang le thiang lo cu an i ralkah tu. Cu ruangah Bawipa nih zeiti hang ka zul u Peter kuat khat a ngan pakhat a hme hlei nga. Keimah ka thian bantukin thiang ve u. Kha kha mah ṭuan dingah kuak ka zu la lo phe kai kai lo lo tiah maw ruat lai si. Zeitik in dah kan thian? Kan thian ve nak ding Pathian nih a kan tuahpiak le a fapa thisen le Khrih chung i kan um tik lawngah Pathian thinlung ah mithiang kan si. Ha, Pathian thiannak ruangah pahnihnak Pathian lei kap ṭhiam ah Pathian cu a ding fel tuk a biakam a let bal lo. Adam le Eve kha thingthei nan ei ahcun nan ei ni bak ah nan thi la a ti le ai let maw? Let bak hlah. Ai let bak lo. Le Paul nih Timote kuat nih a ngan pahnih a hme 12 13 hrawng ah tawi tein kan van zoh ta hmanh la Timote cakuat chungah hi nan hi te hi i chingchiah hmanh an bawmh bak hna la. Hang ka zulu zumh awk tlak lo in kan um hmanh ah anih cu zumh awk tlak a si ko. Zeicahtiah amah le amah cu ai hleng bal lo. He cannot deny himself. Pathian nih zeiti? Sualnak man cu thihnak zeitik hmanh ah let a tim lo. Adam le Eve khat te lawng pei an ei ko cu a ti lo. A ding tuk, a fel tuk Pathian cu. Ding thu lairel Pathian. Din lonak a nei lomi Pathian. Pathian dinnak ruangah khamhnak tuah piak kan hau. Sual men cu thihnak a timi kha amah nih khamhnak a kan tuah piak lo ahcun kha bia kha let duh ṭung lo le kan dihlak tein hell tla ding kan si. Bianabian ka chim la illustration ka chim la le nan lung a fiang deuh la. Hlan lio ah zipeng bawipa pakhat nih khua pakhat a uk. Ti an har tuk thlantlang i kan um lio i ti har bantukin zan lei paruk hnu hohmanh nih tikhur ti nan fir la lo. A fir paoh vei 30 tuk a ti an fir ngam lo. Sihmanhseh tarnu nih a fir. Palik nih an tlai. A choh ah an kalpi. Zei bia hmanh a chim lo, ai pheh lo, holh lo tein an kalpi. Innpa an i ceih lul e e e an ti. Thaizing kan zoh la zipeng bawipa nih hi tarnu atu te hnga maw an ti an i ceih lul. Biaceih zung ah kan kal dih la an ti. Zei ruangah kha tarnu kha zipeng bawipa a nu a si. An cu cozah quarters ah an um. A nu kha cu an khua khualai ah inn a nei le a um. Palik bawipa nih zipeng bawipa va chim. Van chuahpi u a hmasa bik ah bia ka ceih la ti. An van chuahpi la amah a nu si. Amah a nu si. Kannih Kawlram si hna seh zei an ti la maw? Palik bawi an hro hna la. Ka nu hmanh man nan hngal lo thong nan mah hi rian piuh nan duh man ti la. Zei a ti? Minu ti cu na fir maw? Fir bawipa ti. A fapa pakhat bawipa ti cu fir. Order na thei maw? Thei. Si. Cucaah cun fung in tu a ti ah khan an khuami kha an ṭap. Zi an ṭah a cheu cu tarnu an zaangfak. A cheu cu zi peng ding tuk kan nei aw. Hi tluk miding bawi kan neih hi cu kan van a ṭha tuk an ti le an ṭap. Palik bawi nih fung tu tu ai ṭhit lo. Va au u keimah hmai bak ah tu a ti. An va auh sakhan ah post palik vei ah zung ah an va auh. A hong ka hmai ah tu ti a va kir le a thuam ai thleng le zuzu te na ra tu a tuk le zipeng bawipa nih cun a nu keng cungah a va bok le fakpi in tu a ti le 30 a tuk le ai teng zung hmanh a kai kho lo a min a thang tuk miding si Pathian cu cu bantuk si sual man cu thihnak a si a timi kha let a duh lo cu ruangah khamhnak a kan tuahpiak i a fapa Jesuh Khrih a van kan thlahpiaknak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun Pathian cu dawtnak a si. Because of his love. Pathian cu dawtnak a si ruangah khamhnak a kan tuahpiak, a kan serpiak, a kan dawt tuk. I zum u. A ka daw rua lo ti um hlah u. Aho thla dawt cem hnga tiah nan ruah? Pathian nih hin vawlei cung mi aho thla dawt cem hnga a fapa Jesuh Khrih chim loin zeiti ne kan i khat hnga maw? A keimah za ṭhio te hna le Abraham te hna cu tluk ceu cu na kan daw hnga maw? Maw? A kei lai phung um fir hmang a no lio i zahoi cawmmi Abraham tluk cu na ka daw hnga maw? Daw. Nika bantuk si. Ni a chuah i ni a tlan tikah ni a ceu tikah ceuh hlei mi a nei maw? Tlanh lomi a nei maw? Thleidannak a ngei lo. Phentu an neih lo paoh ahcun Pathian cu God is love. John kuat a ngan pali a hme pariat ah kan ti kha. Pathian nih vawlei a dawt tuk caah timi ah khin vawlei a timi khi a vawlei fing le tlang a si lo. You and me, minung a kan dawt tluk cio tein a kan dawt. Cucaah cun Paul khat tluk Khrihfabu a hremtu zong a dawt i a khamh ahcun zei ruangah dah nan khua Chicago i ai pum bal lomi zong an khamh hna la lo? Nan vai pum sawh lo le pei si ko cu an dawt tuk ko hna ce. Vei aw vawlei cungah hin sual cem pakhat ai telmi cu Pathian dawtnak thei na ko bu i zei rel lo hi ṭih a nung tuk. An dawt tuk hna. A dawtnak ruang bak ah khamhnak hi a kan tuahpiaknak si. Cu ruang ah pei Johan ngan pathum a hme paruk ahcun zeiti kha Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah zeiti a fapa ngeihchun te kha a pek cun te amah a zummi paoh cu an rawk la lo cun zungzal nunnak an ngei cang ti zong a leh khawh si. Cucaah cun hi ruangah hin Pathian nih khamhnak a kan tuahpiak. Kha phun ruk in ka chim hi minung lei kap phun thum nawlbia kan zul kho lo. Kanmah tein kan sual kan i thenh kho lo. Kanmah tein kan i tlanh kho lo. Pathian lei kap pathum Pathian thiannak ruangah, Pathian dinfelnak ruangah, Pathian dawtnak ruangah khamhnak hi a kan tuahpiak. Kha a si ne ahcun mu khamhnak a kan tuahpiaknak kong he pehtlai in Bible cacang ṭha taktak baihat zong a tlakmi ruat zong a tlakmi uar taktak ding Mathai a ngan pakul a hme 28 ka rel la le zaangfahnak tein ka zul dih u. Cuticun pei mi fapa hi a si cu rianṭuan piak dingah ka rat ṭung lo. Mi tampi an rianṭuan piak awk le annih tlanhnak ca i kan nunnak pek awkah pei ka rat cu. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung tampi rianṭuan piak dingah a ti ko hi. Not to be served, but to serve. Mi kha rian ka fial hna la, ka rian ka ṭuan piak u ka ti hna la tiah rian ṭuan fial ah ka ra lo, rian ṭuan piak ah ka ra. Hallelujah. Zeitluk in hme va ṭha. Pathian Fapa vancung khua i vanmi nih an biak i an thangṭhatmi hi vawlei cung a rat hi nangmah le keimah rian fial ah a ra lo. Rian ṭuan piak ah a ra. Nunnak pek ah a ra. Philh lai u ci. Hi biatak ka pep hi cu pastor ka ṭuan hnu deuh nawn ah khan si la a ka lawmhter tuk, ka lung a ka pemter tuk mi si. Phung thawngṭha ka chim la ka ti ahcun hi kong chim lo cun kum kho lo. Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi si. Jesuh Khrih zei tiah dah rat? Phun 14 um. Cu lakah a muru cu hi si. Jesuh Khrih vawlei cung rat cu zei tiah dah rat? Chim u. Atu ka rel ding khan rian fial ah a ra maw? Zei tiah dah rat? Rian ṭuan piak ah a ra. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei cung bawi cu mu khual an tlawn ah hin an kut tangmi dawh rian an fial hna cu. Vawlei cung bawi cu siangpahrang cu khual an tlawn ah hin an ram tangka te pawl dawh an hman dih cu. E rau ri ṭai ni miong miah kan kal lio ah hin immigration bawinu pakhat nih rawl a kan dangh Khrihfa a si karen. Vuanci a ra la minister a ra la an ti ahcun kan ngaihchia tuk. Zia ting hlei nga kan kan ronh lo ahcun maluai bu kan rian a piuh kho ti. An sual khawh ning cu ah an sual taktak si ko. An vuanci la kha khatluk tammi di daw an kut tangmi thongkhat le zanga hna dollar fanghra hna ei mi daw an tangka an chuh hna cu. Kan Bawipa Jesuh cu vawlei cung a rat tikah hin rian fial ah a ra lo, a bik in khamhnak kong a ratmi si ko. Khamhnak hi kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh um lo ruangah an tuah kho bal la lo ti zong a theih caah rian fial ah a ra lo. Kan i ruah palh tukmi cu Jesuh Khrih lungtong tein rian kan ṭuan le kan i pek ahcun a kan khamh la tiah kan ruah. A si lo. Fial tlak kan si lo. Nan fale a chuak kami thlariat khi rawl chuan nan fial hna maw? Nan fial hna maw? Ti than te. Fial tlak kan si lo te kan nih zong. Khamhnak kong he pehtai bak cun thlarau i a thimi hi thlarau ah minung kan si nakhnga rian fial tlak kan si lo. Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu rian fial ah a ra lo. Miding kawh ah a ra lo. Ka ding ai timi kawh ah a ra lo. Nawlbia hrawk ah a ra lo. Zeitia dah a rat? Kan rian ṭuan piak ah a ra. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kha a si kun ahcun zeidah a kan ṭuan piak? Tawi tein zeidah a kan ṭuan piak? Pakhatnak hang ka zul u. Pathian kha minung sinah a phuan. Pathian kong chim ah rat cu a pa kong chim ah Johan pakhat 17 18 rel ta lai. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek. Sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan a ra. Hang ka zul u, ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa bel nih Pathian cu mi kha a hngalhter hna. Pathian a kan hngalhter. Jesuh nih Pathian a kan hngalhter. Chim ding a tam tuk. Cu lakah tawite pakhat lawng ka chim la. Khamhnak kong he ai pehtlaih caah. Mark a ngan pakhat a dongh lei na rel ahcun khua chung i Jesuh Khrih ai chawh lio ah thinghmui zawtnak a neimi pa nih Jesuh a fuh. Bible cahlun ahcun leprosy a neimi lepers nih cun mi lakah i chawh phung si lo. Khua chung i a lu hmanh ah a hmur ai huh la le I am unclean, I am unclean tiah a au la. Biakinn zong ah kal kho in si lo. Laitlang zong ah thinghmui zawtnak a neimi cu khualeng ah an chiah hna. Velngeihnak he a khatmi Jesuh. Ka pa hi zei bantuk Pathian dah a si ti langhter ah a rami Jesuh lam ai chaw lio ah thinghmui zawtnak ngeimi pa nih a kal a khuk ai bil le Bawipa na duh ahcun na ka damter khawh a ti ko. Na duh ahcun na ka damter khawh a ti le Jesuh nih zeiti kir nang miphar a ti lo duh hen ta a ti le a tongh le dam a ti le a dam. Khani khan zeidah a kan hmuhsak? Zeitluk hmanh in sual u ka fale ka nau le Jesuh nan panh ahcun Jesuh nih na sualnak vialte an ngaihthiam dih lai. Pathian nih misual khamh a kan duh ti hi kha kha nih khan fiang tuk in a langhter. Ruat rih u. Johan ngan pariat ah minu pakhat pa he an sual lio bak an tlaih cu. Minung va sual va sual zong hi tlaih khawh ding i tuah fawn cu an hrut taktak. Pa an tlai lo. Lo deh a tli. Ma si ka thei lo an tlai duh lo dek thei ve la. Minu lawng an van rawt le Jesuh biak an hmai ah a cawnpiak lio ah a hmai ah an chuahpi saza mah nu hi pa he an sual lio bak ah kan tlaih kan phung Moses nih a kan pekmi phung ahcun lung i cheh i thah ding a si nang zeitin dah an ti Jesuh nih a let duh hna lo a kun le ca a ṭial an hal peng a lu a van tun le ka sual bal lo a timi nih zeiti kha lungin chep hmasa u a ti a chep ngam an um maw Jesuh bia cu power a nei cu a chep ngan an um lo zei ruangah kha ni i khanu a tlaimi pa pawl vialte kha a rak tlu misual lo te an si a bia nih a van hen hna tikah e khual tlawn lio ah e tikhur kam ah e an ti le an lung an chia le lo deh an tli minu nih van ṭhat tiah zam deuh zam deih seh a van a chia tuk la a zam maw khoi thla um Jesuh hmai ah kha tikah Jesuh nih minu khoi sual an phawtu hna te saza pakhat hmanh an tang lo kei zong sual kan phaw ve lo amah belte sual ti hlah a ti le a ngaihthiam na ruat bal ko lo ma khani khan zeidah Pathian kong kan chim Pathian nih hin ka fapa Jesuh hmai in nan dir i Jesuh nan pan ahcun sual tam le sual tawm hi Jesuh cah pi atana si lo aho na si zongah ka sual tiah nai phe lo i a hmai na dir ahcun na sual an ngaihthiam lai thiam an coter lai hallelujah khan nih khan pan um sawk lo tiah khan van i pheh thulh seh ai an lih lo ti an ka ti hram mi dawh si cu an ka nek tuk ruangah sifak fa si an ti le an ka tlaih sawh mi si ti phun in i solh phelh seh kal nangmah hi a ti la a sual ai phe maw phe la ho hmanh an um lo ti si sual kan phaw lo ti kha tuzan caan ah ka fale ka nau le hna atu thawngṭha kan lut la le tlawmpal ah thawngṭha na theih i Jesuh na panh paoh ah cun Pathian nih na sualnak an ngaihthiam ve lai. Kan Pathian cu minung a dawtmi hna sual ngaihthiam hi a duh tukmi, khamh a duh tukmi Pathian a si. Amin thangṭhat si ko seh. Kha. Cun kha kha za cang seh. Le Jesuh nih pakhatnak a kan tuahpiakmi cu Pa Pathian lungput a kan hngalhter. Misual khamh duhtu Pa Pathian a sinak a kan chimh. Sawm ahcun mi a bawmtu Pathian a sinak a kan chimh. Pakhatnak a tuah a kan tuahpiakmi. Pahnihnak zei rian dah kan ṭuanpiak rih? Jesuh nih zeitindah ti Matthai ngan panga hme lei sarih ah Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak hrawh awkah a ra rua tiah ka ruat hlah u zeiti kha vialte kha tlinter dingah ka ra a ti le kan aiawh in nawlbia vialte a kan zulhpiak dih a min thangṭhat si ko seh hi hi a mak tukmi si Jesuh Khrih nih zeidah a kan tuahpiak rih vailamtahnak cung cross a thih hlan ah Pa Pathian lung a kan tonpiak zeiin sualnak pakhat hmanh a tuah lo nawlbia kan buarmi vialte kha a dihlak tein anih nih cun Jesuh nih cun a zulh dih cikcek vawlei cung i ke hnih a kal i minung muisam a keng i rawl ei bal i a it bal i mu khual a tlawng bal i a tha a di balmi lakah a sual bal lomi cu Bawipa Jesuh lawng a si. Kha zong kha amah ca lawng ah si lo. Kanmah caah a rak si. Pathian lung a kan tonpiak. Khap kan co nak lai ka chim la le ka zul u. Jesuh Khrih nih Pa Pathian lung a kan tonpiak. Zeitindah kan ton a kan tonpiak tiah cun nawlbia vialte a zulh dih. Sualnak pakhat hmanh a tuah lo. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 22 23 rel u. Jesuh Khrih cu Peter nih kum thum le tlawmpal a zulh le sualnak a tuah pakhat vei khat hmanh a hmu bal lo hi. Peter bak nih chim ka. Johan kuat khat a ngan pathum a hme panga zongah Jesuh Khrih cu ti minung sualnak lak piak ah a ra. Asinain amah cu hang ka zul u sualnak a tuah bal lo. Johan zong a sualnak hmu bal lo. Amah a report tu a leirawitu tangka 30 i a zuarmi pa kha a min a ho? Judah Iskariot. Judah Iskariot nih a sualnak a hmu maw? Hmu hlah. A zuar dih hnu a va kal le tangka 30 kha va khirh hna. He u! A thiangmi thisen ka zuar sual a ti. A thiangmi thisen, holy blood, innocent blood ka zuar sual. Kan duh lo, nangmah tuah khan vai tuah an ti lo, tuah ah a hlonh. Judah Iskariot hmanh nih a sualnak a hmu lo. Pilate zong nih bia a hal lengmang le hi pa sualnak hi pakhat hmanh ka hmu lo. Pilate zong nih a hmu lo. Vailam an tah lio zongah Rom ralbawipa a khuaruahhar tuk. Hi pa hi cu miding bak a si a ti cu ti ti. Kha hlan deuh ah khan Pilate nih bia a ceih lio ah khan a nupi nih mang a manh le bia a van cah Pilate kha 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 miding pa kha maw zeiti hmanh in tuah lai ci a ti. Va le bia an tahmi mifir pa zong nih a hawipa kha unau nang le kei cu kan sual man pei kan sual rupin kan tuar cu anih cu sualnak zeihmanh a tuah ṭung lo. Jesuh nih sualnak pakhat hmanh tuah lo. Khakha amah ca menmen a si lo. Kan khamhnak ca ding he ai telmi si. Tipil a in thlu ka bakah van ai ong i ṭhuro a ṭum cun vancung in aw an theih. Vancung aw nih zeiti kha amah hi ka lung a ka tong khitkhetmi ka fapa a si. Sualnak a tuah bal lo ruangah Pa Pathian lung a ton dih. Tlang cungah ai lar le Mathai lei sarih a me panga ah va Peter nih Bawipa ṭum ti hlah seh nangmah caah deu pakhat Moses caah pakhat Elijah caah pakhat kan sak la a ti a let lo min mei tom a ra le cun min mei tom cun awn theih le Peter te pawl cu an ṭih tuk an kun an bok aw nih a van chim amah hi ka lung a ka tong khitkhet mi a ka lawmhtertu a si amah bia lawng ngai ko u ti daih ko cucaah cun Jesuh bak cu aw a bak tuk a sual bal bak lo a sual bal lo cucu kanmah caah khakha Paul a lung a pem tuk le kha Rom a ngan panga chungah zeitin dah a ti tiah cun kan van rel hmanh la Rom panga chungah zeitin dah ti Adam le Khrih timi zawn kha van kau law catlap number 209 kei ta ahcun nan ni ta ahcun 300 le tlawmpal si la nan kau manh lo zong le a poi lo keimah lawng ka rel la le van ka zul u ka ti tikah nan ka zulh ta te la van ngai ta hmanh law a ṭha tuk a ṭha tuk cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si mipa pakhat sualnak thawng in cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu ukhram a hun thok hna. Sihmanhsehlaw mipa pakhat Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi cu zeitluk in dah a ngan deuh? Mipa pakhat thawngin thihnak a um a si ahcun Pathian velngeihnak duhdim le dinnak a laksawng a hmumi vialte hna cu mipa pakhat Jesuh thawngin Thlarau nunnak a ṭhawng chinchinmi an ngei lai. Ka zul cang u zaangfahnak tein. Cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. A ṭha tuk ko lo maw? Khamhnak cu hi dawh si cu. Rom a ngan panga relnak bak hin amah te ai rel i a hrin ṭhanmi vawlei cung an tam tuk cang. An tam tuk cang. Kan holh rih lai. Cucaah cun a ti cu sualnak pakhat tuahmi nih ti cu Adam khan nih khan mi vialte kha sual a phawt hna. Adam ruangah misual nih si. Sihmanhseh dinnak pakhat tuahmi nih cu dinnak cu aho nih dah tuah? Aho nih dah tuah? Hitin kan leh khawh. Jesuh tuahmi dinnak nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Zeitluk in thla ṭhat. Nan amen kho lo ve. Eh, kan nih Laimi cu voksa hallelujah ti a au thang cemmi voksa ei ko seh. Hei ti bantuk a nan amen cu. Pathian bia dawh kan amen khawh lo cu. Pathian bia dawh kan i biatak khawh lo cu. Hla tu ah kan lung ai lawmh deuh cu. Pathian bia nakin hla tu hin aw tu hin kan i lawm deuh cu. Hla hmanh ah hin zeitluk hla ṭhat hmanh ah aw chia nih sa hna seh an thin tu hung cu. Aw ṭha nih an sak na aw hna ahcun a ṭah hna an ṭap cu. Aw chia nih an sak ahcun an thin hung cu. Nain aw thlarau mi nih cun thinlung dihlak an sak ah hin an ṭap tawn. Ramthlo i crusade ka tuah lio ah mipa pakhat guitar khal ka duh lo zeihmanh ka duh lo piano zong casio zong tum hlah u keimah tein ka sa ding ka ti le biatak tein a hla zong ka theih bal mi a sak le ai biatak tak le ka ṭap thluahmah ko. A zeidah ka ṭah ai biatak nak le a hla bia Bible hi doho amen pek bik ding hallelujah ti bik ding si cu. Hallelujah ti pek hmanh zong ka thiam lo. Ka chim lengmang. Thlantlang ka tlawng le October a rat kai ti in ka chungin a ka tlik le ka ra kho lo le atu hi ka van ti pakhat nu nih hallelujah a ti cu. Cu bantuk hna cun hallelujah ti au phung si lo. Pathian pi he do au i ke hna chaih ding si cu. A ṭha tuk lo maw? Kha nan min bantukin ka let la le ka zul u. Sualnak pakhat tuahmi nih nanmah min cio kan chim lai zaṭhio ka ti la le zaṭhio kha sual a phawt bantukin Jesuh tuahmi dinnak nih zaṭhio kha a luatter i nunnak a pek. Hallelujah! Hi pei biatak si cu. Mi vialte an ai tel maw? Kai tel. Na min ai tel lo zong ai dawh ṭha cu. Na min ai tel ser na zoom kho deuh hlei la maw? Nan min te bak i ṭial sila nan zoom deuh hlei la maw? Ka zoom hlei la lo. Zei ruangah zeṭhio hi keimah lawng ka si lo. Ti phu la um ve thul le. Aho he kan si deuh hnga ka ti nak ah kai lak lo viar la. Hi mi vialte a don ai tel cu hallelujah. Ka rel rih la hleikuanak ka zul rih u. Mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantuk in mipa pakhat nawl ngaih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. Hallelujah. Hitihin ka van thleng la. Adam nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin Jesuh nawl ngaih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan min cio rak chim u. A chim duh lomi cu mi uah, mi zer, mi ṭhalo nan si kan ti hna la. Nan min cio kha rak bunh u. Adam nawl ngaih lo ruangah zaṭhio cu misual ah ser a si bantuk in Jesuh nawl ngaih ruangah zaṭhio cu miding ah ser a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah tein na ding kho maw? Na ding kho maw? Zei aho nih dah an dinter? Amen. Jesuh Khrih lawng pei kan dinnak si ko cu. Kanmah dinnak tham cu fihnungmi puanchia bantuk. Christ is our righteousness. Christ is our holiness. Khrih lawng pei kan thiannak, kan dinnak cu si ko cu. Adam ruangah mi zeidah kan si? Miding lo, misual. Khrih ruangah mi zeidah kan si? Khamhmi, khamhcomi, nunnak neimi, miluat, mithar a sermi kan si. Ha, cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a si. Khrih nih pa lung a kan tonpiak. Pahnihnak a kan tuahpiakmi. Pathumnak, cross ah. On the cross. What happened? Vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih zeidah a tuah? Kan sualnak vialte kha ai lak i a phorh, a kalpi. Johan a ngan pakhat a hme 29 ka zul u. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi Bawi min thangṭhat si ko seh. Zohhmanh u, sualnak a kalpitu khi Jesuh Khrih nih mu vailamtahnak cung an kalpi lio ah khan minung nih an hmu kho lo nain Bawipa Pathian thinlung ah cun vawlei sualnak dawh a kalpi cu na sualnak le ka sualnak kan chuah hlan in dawh kan sualnak hi a kalpi cangmi si cu. Kha lio minung ca lawng a si lo, hmailei ca tiang a kem. Jesuh nih vawlei sualnak a kalpi a ti. Cucu zeitikah vailamtahnak cross i an kalpi lio ah khan, vailamtahnak i ai thlai lio ah khan, Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 24 ah thing cung i an tarmi a pum cungah kan sualnak vialte kha ai lak i sualnak ah kan thi i dinnak ah kan nun khawh nakhnga. Johan zong nih a ti mu, Jesuh Khrih Pathian Fapa cu hang ka zul u, minung sualnak lakpiak ah a ra, amah cungah cun sualnak zeihmanh a um lo. Vailamtahnak cross ah khin a pum hmuh zong i zuam duh hlah. Pathian bia nih a rawk kho lomi Pathian bia nih a kan cawnpiak. Vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih vawlei sualnak vialte kha a kalpi dih cang. Pathian thinlung ah cun Jesuh Khrih a fapa a zoh tikah vawlei sualnak pei a kalpi cu, a kalpi, kan sualnak vialte kha a kalpi dih cang. Fiang tein Pathian biatak nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu Satan nih a huat taktakmi bia a si. Khrih nih kan sualnak vialte amah pum cung hrimhrim ah ai lak i a kalpi bak. Cu cu Peter nih Peter kuatkhat a ngan 2 24 lawngah si loin Peter kuatkhat a ngan 3 18 ah fiang deuh hna seh ti kha Thiang Thlarau nih a duh caah hitihin a ṭialter kha. Peter kuatkhat a ngan 3 a hme 18 ka rel la, a ṭha tuk i vei ka zulu zaangfahnak tein a tawite ko. Zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan vei khat ah za lakin a thi. Kha kha cu um rih selaw nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalo mi hna ruangah a thi. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Kan sualnak vailamtahnak cungah a van kalpi tikah khan kalpi sawh a za lo. Zei ruangah? Sual man cu, sual man cu Bible ca nih zeiti? Thihnak a si. A kalpi vial khan a za bak lo. Rangtum nih kan thilrit a kan chawn vial bantuk khi a si lo. Vailamtahnak cung bak ah khan kan sualnak kha ai lak, a kalpi. Cu lawng hmanh a si lo, pahnihnak vailamtahnak cungah kanmah ruang bak ah misual ah a cang. Nan thei bal ma cucu? Kanmah ruang bak ah misual ah a cang. Cun a thih phah. Korin kuat nih a ngan panga a hme 21 kan rel ahcun hitin a ti, kan Lai Bible ca nih a lehmi hi nannih cu Mirang ram ummi nan si, Mirang ca keimah a kan nan thiam deuh. Kha Korin kuat nih a ngan panga 21 hi ka rel la le a herhmi te ka van remh ta hmanh la, van ngai ta hmanh u. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo ti bak ko hi. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah cun amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve la. Hitin a si lo. Hang ka zul u. Khrih cu Pathian nih kanmah ruangah sual ah a canter. Mirang holh cun he was made a sin for us a ti cu. Sual bak ah dawh canter cu Jesuh kha. Kan sualnak ai ṭom sawsawh khi si lo. A phurh lawng hmanh a si lo. Kan sualnak ai lak i a van phorh bak khan Pathian nih Jesuh kha zei ah dah a canter? Sual bak ah a canter. Sa Jesuh dah tan pa ta pian mi ahcun nga do a tuai chang Khrih do ku phaya ka a pit ta phit se ro mu i ti. Mi sual ah a canter a ti. A Greek holh ning taktak le Mirang holh ṭha i lehmi ahcun he was made a sin for us. Kanmah ruang bak ah sual tum ah a canter. Cu ruangah pei mu ka fale ngai hmanh u. Vailamtahnak hi aw Jesuh Khrih a thih i le misual ah ai can hi zei rel um hlah. A taktak ahcun cross ah Jesuh a thattu hi Judah mi upa le tlangbawi lawng an si lo. Pilot le Rom ralkap pawl lawng an si lo. Nangmah zong nan i tel. Zei ruangah? You are a sinner. Misual pe nan si cu. Jesuh thattu an kai tel ti na ruat bal maw? Naomi pa. Jesuh thattu an ai tel cu. Nangmah ruangah dawh thi cu. An sual cio kan sual cio. Sual ah ai cang. Ha, pa rungrung hoi. Na tha chia hlah. Jesuh Khrih nih na sualnak kalpi le nangmah ruang bak ah Jesuh kha mu vailamtahnak ah ka fa. Nangmah ruang ah dawh misual ah Pathian nih a canter cu sual ah dawh a canter cu. Cu ruangah Jesuh nih kan sualnak ai lang lawng si loin Pathian nih vailamtahnak cungah khan Jesuh kha misual asilole sual bak ah a canter tikah Pathian nih a zamtak. Nan thei maw? Cu ruangah Jesuh nih vailamtahnak cungah zeitindah a au? Matthai 27 46 ah ka zul u ka Pathian ka Pathian zeicaah dah na ka hlawt? Zei ruangah dah a Pathian nih a kaltak? Zei ruangah? Sual ah a can caah. Sual ahcun Pathian a um phung lo. Pa Pathian nih a chuahtak, a kaltak. A ruang cu Jesuh kha sual ah a cang le misual ah a cang le a pa nih a kaltaknak a si. Hlan ahcun ka lung a rak pem lo. Vailamtahnak kong ṭha te ka van ruah tikah kan cun aw vailamtahnak ah Jesuh a that tuah ka rak tel mu. Tuzan caan zong ah Jesuh Khrih na ca a thi i a thawh ṭhanmi zei na rel lo ahcun Jesuh Khrih vei hnih vailamtah tu ni sala Hebru a ngan paruk rel u. Jesuh vailamtah peng nan duh maw? Zei ruangah dah Pathian nih a kaltak? Jesuh sual i a can caah. Vailamtahnak ah khan Jesuh vei zeizat dah a au? How many times Jesus utters some words on the cross? Vei zeizat dah au? Zeizat dah? Vei sarih. Pakhat van chim hnik. Kap zeitin eh a tawimi te thim le thiam. Van bawm. Zei eh ka thei deuh lo eh. Kan chim thlu la lo. Jesuh bia tu zan ah van char ka duhmi te cu ka Pathian ka Pathian zeicaah dah na ka hlaw tiah a au. A ruang cu cu hlan vialte a chuah ka in Zeitik hmanh ah a pa nih a kaltak bal lo. Vailamtahnak cung lawng ah khan a kaltak. Vailamtahnak cung ah Jesuh hi nazi zeizat dah ai thlai? Ka fanu na thei kha nangmah nih how many hours Jesus hanged on the cross? Zeican dah ai thlai? Nazi paruk thiam tuk. Vei zeizat? Nazi paruk zinglei pakuan 12 chun ceu. Mi nih duh tawk an nehsawh kut chuan tu an hauh an lei an chak hnawh. Chun 12 in chum hui a tlung i zanlei pathum tiang kha chum hui a tlun chung kha misual sual i ai can lio si kha tikah a pa nih a chuahta a pa nih a chuahta zei ruangah tiah cun sual ah Pathian a um phung lo zei ruangah dah a chuahta nangmah le keimah kha mu Pathian nih a kan cohlan khawh te nak hnga kanmah ai ah Jesuh kha sual ah a canter cu ruangah a chuahtak Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah pei Jesuh hi tuan te a thi cu nan ruahnak ahcun vailamtahnak i a fak tukmi nganfah ruangah a thi rua tiah ruat hlah. Nganfah ruangah a thi lo, sual ruangah a thi. Sual man cu Baibal nih zeiti? Thihnak. Sual i a van i can tikah cun, misual i a van i can tikah cun a thi. Tuan te a thi. Pilot sinah Joseph a va kal lio ah khan a lau. A ruak kai vui la ti a khan. A thi cang maw zei? Aw, a lau. Zei ruangah? Vailamtahnak i an thahmi hna hi a cheu cu ni thum hna an nung. Ni li hna an nung. Cu hnu cun Rom cozah nih upadi an chuah. Vailamtahnak i an tahmi hna kha a hngah an huam hna lo ahcun an ngal pacar kha tu hna selaw a ruh kiak selaw an thaw tiah ti kho hna lah selaw thi tuan hna seh suffocation in thi hna seh an ti. Lek lak Rom ralkap an kal le mifir pahnih can thi ri lo an ngal ah thingtan in tuk hna. Jesuh sin an kal tikah cun a rak thi diam cang. Why Jesus died early? Because of sin. Because of you and me. Nangmah le keimah ruang ah pei Jesuh thi cu. Vailamtahnak a hnak fei an chunh ruang men le ai thai ruang men te ruat hlah. Jesuh a thihtertu cu nangmah le keimah. A thattu nai tel. A thattu nai tel tu zan thawk an philh hlah. Hi tluk an dawtu zei na rel lo ah cun na ol la lo. Ziah tuan tuk ah a thi. Sual ruangah. A thi an ti le a si set hnga an ti le a hna ka a fei nan chunh. Zeidah a luang? Ti le thi a chuak. A thi ko an ti. Arithmetea Joseph nih a vui. Nikodemu nih a zulh. Pawng thong khat ai thawh. Thlan thar ah an vui. Cun Jesuh nih a thih lai te a vei ruknak a chimmi cu zei ti it is finished ati. Ka ri khol cun wat khat te si hang ka zulu te te le stai ti u har me ma te te le stai bual peng lei mi nan um ma bual peng nan um ma kan nu chim lo zan ah khan pakhat kan fa ka hmuh na ka hmu ti lo ve bual peng lei cu ka te te tin hmang le ching chio tuk an cu te te zei ka ti kha le stai word khat lawng si it is finished Kawl holh cun a hmuh PB cucun Lai holh cun ai lim cang zeidah ai lim cang a ti zeidah ai lim cang a ti khamhnak rian a kan ṭuan piakmi ka lim cang misual ah ka can piak cang hna sual man thihnak ka liam piak cang hna Ka pa nawlbia vialte ka zulhpiak cang hna. Ka pa zong ka hmuhsak cang hna. Ka pa minung khamhnak rian na ka pekmi ka lim cang a ti le ka thlarau na nunnak ah kaan ap a ti le a cat. lim a lim cang. Cucaah cun tuzan caan ah hin khamhnak cu Bawipa nih a kan limpiakmi a si. Sual man cu zei kan ti ṭheo lai? Thihnak, thihnak leiba nan nei hi. Tangka leiba nan neih lo zongah sual leiba nan neih ahcun ṭihnung bikmi cu sual leiba ngeih hi si. Leiba. Sual leiba ka nei timi nih na hna an hnawh bal maw? Hngilh loin an tuah bal maw? Sual leiba ka ngei ti i hngalh lo cu lohtlau si. Sual leiba ka ngei ti i hngalh i ṭih peng i um cu zaangfak tuk nan si. Tuzan ah thei cang u. Jesuh Khrih na aiawh ah misual ah a cang le sual ah a cang le na sual leiba zong champiak in a nunnak a pek i a thi. Cucu Khrih nih mi tampi an rian ṭuan piak ah ka ra a tinak a chan a si. Leiba sual leiba champiak an si cang. Khah leiba neih cu a har tuk cu. Ka sual leiba hi Pathian na ka champiak ti theih ahcun hna a ngam tuk cu. Benabian ka chim la a benabia ah hi nan lungpemnak ah illustration Halkha kan um lio ah hin hi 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 Cherry lam hi hi Pirota kalmi lam ti khin a kal. Cun hi hin sianginn lei ah sizung lei ah a kalmi lamthluanpi a um khal kho mi nih nan thei bal la. Veikhat cu leiba thong sawm nga ka nei. Aho sin ah lei ka bat tiah cun hi ka lan sung pawng i a um ah hin U Thang Bik timi mirum pa um le U Thang Bik. Hika hin Pu Ceu Mang te inn hin kan nih inn hika hin UPC biakinn pi um hi hin lam lamcho te sizung lam in sianginn lam in hika lam ah hin lamcho te um leiba thong sawm nga ka nei ka bat mi pa a min cu Thang Bik a si. A chamnak dingah a ruak ka thei ti lo le India ah kuli ka lek lam ka va co. Lam contractor pa nih a kan hlen. A chap bai lo ah ka zaw. Ka thi ding. A donghnak ah cu kai kan chung pa zahi timi um le ciawng sa tuan mi he nun lian pa tangka kan pek va tung na thih phah la ti le tangka a ka pek le ka hong tlung thlantlang ka pha RTC a hong motor RTC cu peknak man hmanh ka nei lo ka ken ka kal ti ta ah buti ka ei la ka ti le buti ka ei fangkhat tein saphet tein ei la mon ti ka ei ngam lo ka duh tuk nain ka nei lo ka hong le hi ka ka vong pha le ni tla hlan ah hi ka hin lamphei te zawh ding kha kai lak kai lak le ka zawh ngam lo ka hong le hi ka lam bak in ka hong le cho tereng vak ah ka hong kai le hi ka ka hong chuak. Nan lung fiang maw? UPC biak la kan inn kar Dr. Sang te in ka hlan cu vang kal kan nu nih a ka hmuh zia vei maw midang ma lam na chimh hna cu ka lam cho in hon kai na tha di tuk tung ati holh hlah holh hlah ati inn chung ka lut ka fale nih an van ka zuan hnawh ka pa tlung an ti kai nuam tuk ka la ka ti la ka hmai a chia. Kan nu nih khan lakphak ti le changreu te kha van ka tuah piak. Ziah hme cho in hong kai a ti. Aw, U Thang Bik leiba ka batnak a sau tuk le kuli ka va mi thong sawm nga ka van phur lo. A inn hmai ka kal ahcun U Thang Bik nih a ka dawi la le palik zung ah a ka report la ti ka phang le Thang Bik te inn hmai ah ka kal ngam lo ti. Na umnak pei kan thei lo le si cu leiba kan nei ti lo a ti ko. Ha? A kan ngaihthiam maw? Si hlah. Thlantang i kan sin i rak ummi van ung kha pha kan ah a kal le a pauh le tingriat a phur. Cucaah cun khoi u ṭhio te ti le leiba thong sawm nga kan nei le kuli ṭuan ah India ram ah Mizoram ah a kal kan ti le a ngaih a chia tuk le thong sawm sarih ai chuah le thong sawm nga in thong bik cu van cham law thong 20 hi rak ei u ti cu lio thong 20 cu tam tuk cu thong sawm nga zong a tam tuk cu a van ka chim khan kai lawm tuk le ka thilrit vialte tla zan ri ei a cu rih lo le Kai kholh, tahrolhnak te kai hrolh, angkivar te kai ai la kan nu nih zei hme na ti la a ti le U Thang Bik te inn ah ka leng la. Ka va kap. U Bik nan dam maw? A ti le ah Lian Lian pa maw na si? Aw hong ri hong ri a ti. Ai dang ko lo maw? Zei ruangah dah lamphei te ka kal ngam lo? Maw? Zei ruangah dah lamphei te ka kal ngam lo? Leiba ka nei tin kai ruat peng le leiba ka bat mi U Thang Bik nih ka hmuh la le mu police office ah ka kalpi la le thong hlan ka thlak la ti ka ṭih ruang ka kal ngam lo. Cu ruangah har em em in ka hong le zeitin cho tereng bak in ka kai. Leiba kan nei ti lo ti ka theih hnu cun U Thang Bik ton ka ṭih ti ba. Zei thla ka va tuah? Ka va chawn. Hallelujah. Cu bantuk cu kan khamhnak si. Ka fale ka nau le hna. Tuzan caan ah na sual leiba vialte Khrih nih vailamtahnak cross ah an champiak cang. Ai lim cang tiah a timi si. Cucaah cun tuzan caan ah nang na rian cu aw Bawipa ka sual leiba vialte man ka champiak na sinah ka ra la ti hmanh Jesuh nih zeiti ka sin a rami paoh cu ahohmanh ka hlaw hna la lo a ti. Kan leiba a kan champiak dih. Cun Jesuh Khrih kha a dongh lei te ah nithum hnu ah thihnak in a tho ṭhan le vancung khua va kal tikah khan a kut ro na kai lo a thisen bak ai put i vancung biakinn taktak a simi biakṭheng taktak a simi ah biakinn ah a thisen bak kha a va thlet. Van kan kai tikah Khrih thisen hi vancung ah kan hmuh te lai. Hebru a ngan pakua 12 14 ṭha tein rel u. Cu thisen Jesuh Khrih a tho ṭhan i a thisen a va apmi Jesuh Khrih Pathian nih a hmuh tikah sual ruang i a thinhunnak kha a thin a dam le a fapa Jesuh a panhmi paoh cu kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam i cuticun khamhnak lam kha Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tuahpiak. Hang ka zul ta u. Jesuh Khrih nih a thisen in Pa Pathian thin a damter. Cucu Mirang holh cun propitiation an ti. Thin damternak. Tuzah caan ah aw leiba kan champiak cang. Kanmah lei kam ah kan thiang. Jesuh Khrih nih kanmah nawl hau loin kanmah ṭah hau loin Pa thinlung Pathian thinlung a damter dih cang. Kawl holh cun phaya ti ka a miat ro ku Khrih do a tuai ro a phit no pi se re. Jesuh Khrih thisen nih Pa Pathian thin a damter. Cutak khamhnak cu a ol tu kan nih caah cun a kan tuahpiaktu Pa Pathian le a Fapa caah cun man tam tuk a rak si. Kan nih caah cun man lo i kan comi a si. Khrih thisen thawng in Pathian thil a dam ti philh hlah. Cucaah Bible ca a dongh lei te ka rel lai. Le ka rel thu in tlawmpal te ka chim la le tuzan hi ka thawngṭha biachimnak ka makter la ka ti nain ka makter ko la sinain thawngṭha cu a theitu hna nih theih sok theih a za lo response tuah hau kha Bible ca ka rel ta hmanh la Pathian thindamternak kong hi a tampi ko nain hi cang khat te lawng ka rel la Rom Hang ka zul u Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantukin minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Hitin a si deuh. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen thawng in a thin damtertu ah khan a tinhmi a si ti khi si. A thin damtertu ah a tin a zei in a thisen thawng in. Zei ruang dah Pathian thin dam a hau? Sual ruangah Pathian a thinhung. Sihmanhseh a fapa Jesuh Khrih thisen nih Pa Pathian thin a damter. Jesuh nih cu a thisen cu vawlei ah a tlami lawng kha a si lo. An vui lio ah khan a pum chungah thisen tampi um. Vailam a thawh ṭhan zingka ah khan Mary nih a kuh a tlaih. Mary ka tlai peng hlah. Nan pa le ka pa, nan Pathian le ka Pathian sinah ka kal lai a ti. A va kal tikah a kut ro na kal lo. Cawtum thi ai ken lo, meheh thi ai ken lo, tu thi zong ai ken lo. Amah thi theng te kha ai put i Hebrew a ngan pakua a hme 12 hang ka zul u. Cuticun khamhnak kha a kan serpiak cang. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Kha khamhnak cu Pathian tuahpiakmi a si. Khrih nih an thihpiak cang hna. Nan sual leiba vialte an champiak cang hna. Cucaah tuzan caan ah hla kai thawh la. 222 zan zan zong vei hnih kan sak kha. Tuzan zong kan sa nolh la. Maw a tlau i a ba mir kir tuah. Tukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko ti kha. Cucaah kha hla kan sak lio ah zaangfahnak te zaangfahnak te aw thawngṭha ka theih. Misual mi ka caah Jesuh Khrih vailamtahnak cross ah a thi. Cun thihnak in a tho ṭhan. Ka sual leiba vialte a cham dih cang. Pa Pathian thin a hungmi kha a thisen nih a thin a damter cang. Bawipa ka panh la. Jesuh Khrih cu ka panh la. Ti thinlung a neimi paoh hmaiah ra u law thla kan camṭi hna la. Hla ZBC 222 maw a tau i a bami rakir tuah tukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko ti kha kan sa hna la. Hohmanh nan ningzak hlah seh. Cun nan pian thar viar nan pian thar dih cang si le kai lawm tuk. Ai laklawhmi nan um maw? Ah, Bawipa ka panh la timi nanmah lakah nan um maw? Nan um lo zong le ka zeihmanh a poi la lo. Kan ing a zak nan hrin ṭhan cang cu ta. Nan hrin ṭhan lo cun ka fale nan ning zak hlah u. Tuzan hi Pathian nih caan an pekmi hna a si kho men. Kha cucaah cun hi kha cu he pehtlai cun kan sak hlan deuh ah Bible ca van rel ta ning law van ngai ta hmanh u. Van ngai ta hmanh u. Korin kuat nih a ngan panga a hme pakul. Cucaah Khrih lamkal, lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna hi Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Nan sin i kan phak hi Pathian he i rem u tiah nawl ah kan rat chan a si. Cucaah cun Pathian aiawh bak in kan ra. Paul nih a ti ko. Cun a tanglei ah Paul nih a van ti ṭhan hi, ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin ni hi a si. Bawipa nih Pathian kan relmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha kan dihlak te kan dir lai, hla kan sa lai. Cucaah cun Jesuh Khrih ka panh la tu zan bak ah a ti paoh hmai ah ra u law thla kan camṭi te hna lai.